Hello guys, kembali lagi di channel Adiet Jiraya 15, channel abal-abal yang memberi kabar terbaru untuk Anda. Wah, tu lapang dia. Ada ya, sikit. Wah. Boleh masuk ke dalam. Lah, belum lah. Orang dulu, kan kena. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Puji syukur marilah samo-samo kito ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa Taala, karena berkat limpahan rahmat dan nikmat-Nyo juolah pado malam kini ko awak dapek untuak bakumpua di ateh rumah gadang kini nangko. Dan salawat beriringan salam ndak lupo pulo kito aturkan kapado arwah junjungan kito, yakni nyo Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angku Sutan Sulaiman, Angku Ketua, kok nan tinggi tampak jauah, nan dakek jolong basuo, ibaratkan paket nan balamat, tembak nan baderes, mangko kabake Angku Ketua ko tumpuan sambah. Ma nyo Angku Ketua. Bana lah Angku surang tasabuikkan namo tembokan tuah, lahianyo kabake Angku, nan batin adolah kabake keseluruhan tetamu kami nan datang, sampono naiak satampuak suruik, nan lah duduak saedaran tagak sapamatang di lingkuang tatabi di ateh rumah gadang kini nangko. Indak basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh, dari tangah lapeh ka tapi, dari ujuang lapeh ka pangka, di lingkuang sambah tu mangko Angku kasadonyo. Angku Ketua, kok arak jo jariah mungkin lah lapeh, paluah di dado mungkin lah suruik, rokok sabatang alah pulo, mangko bagi kami silang bapangka, karajo nan bapokok, nan maarah maico mananai malatakkan pakarajaan di ateh rumah gadang kini nangko, karano lai pulo ko nan takana di ati, takilan-kilan di mato, kato sapatah ka manyabuik, inyo sabuah ka mangatangahkan. Itulah ka minta izin kabake Angku Ketua kini ko. Alah bisa bana ka dikatangahkan. Sagitu, Angku Ketua. Angku Sari. Angku Tuan Sari. Walaupun tu kini angku sadang tampek angku tangka sambah, tapi nan jadi terima kasih di bana yang kapado sadang bapangka, pakarajaan baiak nan bapokok, di tampek hujan nan barasa, paneh nan bapun urang nan Kasa ambun, kasa dudu, bakanti bajahik tapi, baturak di banang ameh, alah sampai di sandaran. Minta ampun ambo ka pangulu nan sabarih duduak di tapi, salam madok ka tangah, disambah sajo ambo muliakan. Pisau salawik duo sonsang, sarung nan kareh kayu jati, bunyi pangka kayu tanah, dan urang padi buah. Sakik ganta mambilang, pangulu banyak nan sati, tuanku banyak nan karamat, alang-alang banyak nan batuah. Mulonyo jalo disadakkan, kanailah kulari nan bapulun, nan kato disambahkan, nan sudah diminta ampun. Mangko mamintak, mamuji, mamohonkan ampunlah ambo kapado Islam, kapado pambilang pangulu malim manti jurubalang, sabab urang nan ini. Adapun kamudian daripado itu, mako mamohonkan sambahlah ambo kapado Islam nan bapangka, payah baiak nan bapokok. Sialah urang nan mangkak pakarajaan itu, Tadirek tabang namo ramo, tadabuk namo ka tanah, ketek padang, sambah tibo tangah-tangah. Nyatolah di ari nan sahari kini, ari elok kutiko baiak, ombak tanang nan salasai, jan taduah pun tarang, kinilah marawan, baturiak tangah padang. Balah sakarang ko kini, ruponyolah tibo pulo kato sapatah, kato sapatah di sinan nan bapangka, pakarajaan baiak nan bapokok, kabake pandangaran kami, katokanlah nan sabarih, tapi sadang mano ka tangah. Kok sakironyo ado kato sapatah nan manyangguik nan sambah nan, tapi itu kan ado. Anang. Bagi kami kini nangko, bukan nyawo tapi maminteh, karano rai duduak baduo batigo kini nangko, nyo lah kato. Nanti ya, Bang. Hah? Indak, Pak. Iyo. Salam. Kato ulun jawab, paling pun ulun untuk menlucu. Tarima kasih rabi. Banyak lucu. Ayo dulu. Iyo. Hah? Nama? Ayo, Imam. Di dalam. Ai. Angku Ketua, urang nan arih bijaksano, urang nan cadiak candokio, pandai manarah manilantang, pandai marapek dalam aia, lawik ditampuah tak bariak, rimbo ditampuah tak barangin. Malah ruponyo bagi angku kini tu sabagai tatamu kami nan datang sabanonyo satampuak suruik. Kok kandak alah babari, pintak alah bapalakukan, tingga di kami manyampaikan. Kayo baitu bana tu, Angku. Inilah Angku Ketua. Assalamualaikum di awal kato, salam tajalo ka nan rapek, titah tatabua ka nan banyak, dari tangah lapeh ka tapi, dari ujuang lapeh ka pangka, indak basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh. Tarimolah salam panghormatan ambo kapado angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah, angku-angku imam katib suluah bendang dalam nagari, angku-angku mamak pusako nan cadiak candokio, mangko nan sarapek-rapeknyo lah salam jo sambah ambo kapado Angku-angku nan duduak sadaran tagak sapamatang di lingkuang Datuak Tabia ateh rumah gadang kini nangko. Angku Ketua, apolah kini ko sambah nan ka ambo sambahkan kabake Angku kini tu, jikok dikaji samusim maso saisuak, katiko alun bara balun, bumi balun, bungo balun, putiak pun balun, niaik di ati ibu jo bapak, sakironyo mandapek anak katurunan nan baiak-baiak, di warih nan ka bajawek, pusako nan ka batolong. Bukannyo kito indak picayo ka nan kiramaik, masonyo Allah babuek sakandak ati, ditabang batang palantak, dikuduang sambilan jari, barakat doa dangan pintak, masonyo Allah ka mambari. Mangko barulilah anak Sari, lahia Sari banamo, mangko banamolah si Andri. Dari ketek ditimbang-timbang, disanjuang bagai gumalo, dari ketek kini lah gadang sampai manjadi anak mudo. Baa dek mamak urang nan arih bijaksano, dilayangkan pandangan jauah, tukiakkan pandangan dakek, tapandanglah ka kamanakan. Kok kamanakan lah patuik batunangan, mangko basilanglah manti jo piawai. Kato manti kato tatagun, kato pusako manyudahi. Mangko dicarilah ari nan elok, kutiko nan baiak, akad patunangan nan alah dilansuangkan. Abih minggu baganti bulan, abih bulan baganti taun, mangko akad pernikahan pun alah dilansuangkan pado Jumat nan dahulu. Mangko pado hari sahari kini, malam samalam kini sampai hari sahari bisuak, ari elok kutiko baiak adolah alek parasmian dunsanak kamanakan kami nan banamo si Andri. Biaso pulai batingkek naiak maninggakan rueh dangan buku, manusia batingkek turun maninggakan adat jo limbago. Kok ketek dibarinyo bapak banamo, gadang mangko dibari mamak bagala, mangko bagalalah baliau Sutan Jamari. Mangko ateh namonyo gala baliau kini tu mamintak kami kabake angku-angku kini ko, iyo mintak diimbaukan di labuah nan golong di pasa nan rami. Baalah kali nan kaduo kapado Angku Sutan, Angku Ketua kini tu, jikok dilayangkan pandangan jauah, tukiakkan pandangan dakek, tumbuah sarupo iko kini, bak kato-kato Angku Ketua juo. Tuanku Syarif Abdul Razak nan manyunjuang dam mangkuto, dapek kiriman dari daulat. Ilang mangkuto baliak timua, susahlah alam jo udaro. Basaba ati niniak jo mamak, dulang jo paha tak sapasang, kendi jo cariak tak sapai, jamba jo adah kok ado kurang. Karambia tumbuah di padang, karambia tumbuah di padang, tampak di batu lai tatagak, babuah lai, babungo lai, jatuahnyo badarai-darai. Urang di pasa alun pulang, lado ditanam alun masak, jamba jo antah kok amba raso garam gulai. Baa dek sagaro cati bilang pandai atau tukang kajurian nan mamegang haluan jo kamudi, karano lah basicapek kaki baringan tangan, samain pantan maidangkan juadah nan ka tangah. Mangko kami mamintak kapado angku-angku nan datang samunonek satompuak suruik kini tu, kok nasi iyo mintak dimakan, aia mintak diminum, sarato juadah nan ka tangah. Sakitu sambah bakeh Angku Ketua. Betul. Malah ruponyo, adopun kali yang pertamo, takalo maso dahulu, katiko balun barbalun, bungo balun, bulu pun balun, yaitu simpan dalam hati. Apolah nan jadi niaik janazah di baliau, mintak sambah kapado Allah, dan kapado Ilahi, sakironyo dapek anak katurunan nan baiak-baiak di warih nan bajawek, di pusako nan batolong. Kemudian anak laki-laki ka bari cincin di kalingking, ka panyabik dalam manjawab, jawab kalawan nan indak. Dapek anak parampuan ka ibarat model laman, pakai teman anak. Mako tibolah maso di katikonyo, nan bak bida-bida urang kini, nan bak andai-andai urang dahulu, ditabang batang talantak, dikuduang sambilan jari, barakaik doa sarato pintak, masonyo Allah ka mambari. Mako buliahlah anak laki-laki, ka manjadi utang ibu bapaknyo, utang turun mandi, kaduo manikahkan, katigo manyarahkan sakolah jo mangaji, kaampek manikah jo mangaji. Betul. Mako caliak buih mangko tinggi, caliak lamak mangko gadang, gadang macam mangko laki pulo jo dicarikan jodoh tunangan ni. Yo. Dipikia-pikia dalam hati, dipikia lalu dimanangkan, pandangan jauah nan dilayangkan, pandangan dakek dipikiakan. Mako tapailah urang sapadan di tanah karanah Kota Padang. Alah diri mamak-mamak, diarok nan ka buliah, cameh nan ka tidak. Mako timbullah bakurun dengan kampuang sarato bakoto jo nagari, nan jauah nan ka panggia, di nagari nan bakoto. Yo. Apolah jadi niaik janazah, kato ka silang nan bapangka, pakarajaan baiak nan bapokok, itulah dari masa hari ini, elok katiko baiak. Yaitu andak urang nan mampunyai sanak nan tanah bangku, yaitu dalam babuah. Tak dilewakan di labuah nan rami, di pasa nan golong, kan itu bana. Bana. Baliak di kami di nangko nan manusia nan manamang. Tangan diri kato kalah, kamanakan dari aku, kawan dari kami. Tanunyo, kok kito madok ka putih, kok nampak kito yang taraso ayo tajun. Kito madok ka tajiran, kok nampak ombak nan tajun. Tantangan kato kalah, kamanakan dari aku, kawan dari kami. Yo, kan nasi ka kami makan, ayo ka kami minum, kami duduak di dalam nangko. Kalau kawan kami ataupun kamanakan di kami. Angku Ketua. Sanang bana rasonyo ati. Nan duo basusun jari nan sapuluah, rila dipitak banyak, sambayo simpuah ka pamanuahnyo, Angku Ketua. Sabab baa lah mangko dek baitu, karano sasuai kato Angku Ketua tadi, kalau manuruik sandak-sandainyo kan iyo, duduak samo baselo kini ko. Bana sakarang kini nangko taradok pintak dipinto Angku tadi, kandak lah kami bari, pintak lah kami palakukan, Angku mah. Bantuak rononyo marapulai kito, Angku Ketua. Baa lah ka nan kaduo kini tu, taradok pintak dipinto kami tadi, ayo kandak mungkin mintak kami bari, kandak iyo mintak dipalakukan. Ni kabat itu kito tambah ka Ketua. Kasanang raso dalam ati, kasabuik dalam kiro-kiro, mandanga pitian Angku tadi. Kok malah duduak kami di rumah dan tantangan di kawan dari kami kamanakan diri Angku. Iyolah. Tantangan pintak dipinto, katokanlah di silang nan bapangka, pakarajaan baiak nan bapokok, tantangan jo adah nan bamano. Saketek sajo kami ka dalam Angku. Pandai saketek di Sungai Buluah, sadidik jalan ka Padang, sadang sampai ka Padang, kami taitang. Bak daripado itu, tabah bakabun cando raso, urang mangabun kapalo, kami siko, iyo batunjuakkan Angku kapalonyo. Angku Ketua, ateh buah parundiangan Angku tadi kini tu, mungkin kujuangnyo sajo ka ambo ambiak kini tu. Bakabun cando raso, urang mambaka rantiang palo, kok iyo nan narun ka kami singkok, batunjuakkan iko kapalo kami tu bana tu, Angku Ketua. Singkek lo nyo ka jaweknyo, Angku Ketua. Angku kapalo mandi angin, basisik kari sabilah, kapalonyo basudahan raim, kito sudahi jo, alhamdulillah. Ajo karajo sakitu mulai, Angku Ketua. Ah, samo-samo.